Arkadaşlar merhaba. Bugün bambaşka bir konuyla karşınızdayım. Kısa bir video değil. Aslında herkesin çokça merak ettiği güzel bilgilerle bezenmiş uzuncana bir video çekeceğiz. Ama uzuncana derken panik yapmayın. Yaklaşık 20 dakikalık. Gelin şu zayıflama iğnelerini bir konuşalım. Zayıflama iğneleri. Bir günde bana kaç kişi soruyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ya hocam şu zayıflama iğnelerini ben de mi kullansam? İşte şu kullanmış, annem kullandı falan filan. Arkadaşlar zayıflama iğnelerini kesinlikle kafanıza göre kullanmayacaksınız. Çünkü bu iğneler bir nihayetinde biyolojik molekül, ilaç. Bir yerlerde bir şey yaparken ilaçlar, endikasyon yani gerçekten kullanılmaları gereken durumlar dışında kullanıldıklarında bazı yerlerde bozulmalara sebep olabilir. Bakın çok keyifli şeylerden bahsetmek istiyorum. Bu ilaçlar nasıl çıktı, nasıl evrildi, nasıl bulundu? Gelin tarihsel sürece geri dönelim. 1920'li yıllara döndük. Arkadaşlar bu gördüğünüz köpekler maalesef sevmek için değil, insanlığın bilimine katkıda bulunmak için. Bunu hepimiz zaman zaman eleştiriyoruz ama maalesef de bilim böyle ilerliyor. Hayvanları seviyoruz. Yanlış mesaj çıkmaz. Peki köpekler insanlık bilimine nasıl katkıda bulundu? Çok arkadaşlar. Birçok ameliyatlar, ilaçlar, şunlar bunlar köpekler üzerinde denendi. Ama bir molekül var ki çok önemli. Bunu siz de biliyorsunuz. İnsülin. İşte köpeklerin esas insanlığa katkıda bulunduğu moleküllerin başında gelen şey insülin. 1920'li yılların başında Frederick Banting ve Charles Best iki tane bilim insanı bu insülin molekülünü köpekler üzerinde deney yaparak buldular. Peki bulunca ne oldu arkadaşlar? Diyabet tanısı almış, şeker hastası olan birçok insanın hayatını kurtardılar. Bugüne kadar bu süreç hep böyle geldi. Halen günümüzde milyonlarca, milyarlarca insan insülin tedavisi kullanmak zorunda kalıyor ve bu iki bilim insanına teşekkür ediyoruz. Birçok insanın hayatını kurtardığı için. Peki gelelim bu zayıflama iğneleri bu işin neresinde? Şimdi size gerçek esas ilginç hikayeyi anlatıyorum. Hadi gelin. Zayıflama iğneleri dedik ve bir giriş yaptık. Peki bu zayıflama iğneleri gerçekten nasıl çalışıyor? Bilim mi yoksa bir pazarlama dehası mı? Öncelikle gelin şunu açığa kavuşturalım. İnsan neden çabuk kilo alıyor? Ben bile yediğim yarıyor, su içsem yarıyor. Neden? Hayatımızda şu konuşmayı mutlaka birkaç kişiyle yaptık. Ya adam 3 tane İskender yedi hiç kilo almıyor. Ben 2 bardak su içtim bu haldeyim. Evet bu konuşmanın tanıdık geldiğinden eminim. Sizin de başınıza gelmiştir. Gelin şu konuya bir göz atalım. Bugün düşünün 2026 yılındayız ve 10 binlerce yıl önce atalarımızın en büyük sorunu glutensiz kraker bulamıyorum, glutensiz ekmek bulamıyorum değildi sevgili arkadaşlar. Adamlar, kadınlar yemek bulamıyorlardı. Ne buluyorsa sonuçta açlık bir sorundu o zamanlarda. Bugün yiyecek bulabilecek miyim sorusu vardı. Avcı toplayıcı dönemlerden bahsediyoruz. Enerji çok değerliydi. Şeker çok nadirdi. Hiçbir yerde şeker yok. Bal bulursan bayram edersin. Kim yapacak arkadaşlar o dönemde? Ta 30-40 bin yıl öncesinden bahsediyoruz. Bir hayvan avladıysan ödül. Harika 3-4 gün keyfin yerinde. Ya sonra ne yapacaksın? Yani insan beyni ve hormon sistemi hep şuna evrildi. Ne bulursam yiyeyim hemen bunu yağ olarak depolayayım. Çünkü yarın öbür gün aç kalırım, ölürüm. O yüzden vücut ve mekanizma her zaman insan vücudunun yağlanması ve bu yağın özellikle enerjinin yağ olarak depo edilmesi konusunda evrimleşmişti. Peki bugüne gelelim. Bugün arkadaşlar mamut kovalamıyoruz. Kaplan aslan bizi kovalamıyor. Trafikte maalesef saatlerce arabada kalıp maalesef çok hareketsiz kilo üzerimize yapışıyor. Ne yapacağız? Telefon koltuğumuzdan kalkmadan hamburger çağırıyoruz. Telefonla koltuğumuzdan kalkmadan sipariş verip pizza, hamburger her şeyi yiyoruz. Üstelik yiyecekler sadece bol değil, aynı zamanda çok yüksek kalorili, hızlı tüketilebilir, aşırı ödüllendirici. Maalesef insan bedeni hala eski yazılımla çalışıyor. Ama çevre aynı. Bu çevre beynin ödül sistemini sürekli dürtüyor. Yani mesele sadece irade zayıflığı değil. Mesele biyolojiyle çevrenin hep kavga etmesi sevgili arkadaşlar. İşte zayıflama iğneleri tam olarak burada sahneye çıkıyor. Bunlar öyle sihirli kalem değil. Maalesef uzun yıllar bilimsel araştırmalarca hangi bölgelere, hangi organlara etki edeceği araştırılmış, çalışılmış moleküller. Nereden çıktı bu ilaçlar? Hadi gelin biraz bundan bahsedelim. Bu ilaçlar öncelikle arkadaşlar kilo kaybı için değil, dünyanın maalesef baş belası şeker hastalığı için araştırmaya başlanmış ilaçlar. Dünyada şeker hastalığının çok sorunlu bir hastalık
hastalık olduğunu biliyoruz. Özellikle ben de biliyorsunuz ki bir jinekoloğum ve gebelik şekeri üzerine yıllardır üniversitede ders anlatırım. Maalesef karbonhidrat metabolizmamız gebelikte veya obezite halinde, obeziteye yatkınlıkta bozuluyor ve olay otomatikman diyabete giden bir sürece ilerliyor. Arkadaşlar, dünyada diyabet ve obezite çok ciddi baş ağrısı. Buna çok dikkat çekmek isterim. İlaçlara geri döndüm. Bu zayıflama iğnelerinin içindeki molekül GLP-1. Bunun yanına bir başka molekül daha eklersen GIP. Yani bu GLP-1 ve GIP bir arada aslında ikili zayıflama ilacının içeriğini oluşturuyor sevgili arkadaşlar. Peki bunlar ne? Bunlar bizim vücudumuzda bağırsaklardan salınan inkretin adı verilen doğal hormonlar aslında. Bunlar bizim vücudumuzda var. Biz bunları sonradan ortaya çıkarttık. Yani yemek yedikten sonra pankreasa gidip şekerin yükseldi, insülini ayarla, lütfen daha fazla yemek yeme mesajı veren doğal bir sistemin parçaları. İşte özellikle bu ilaçlar tip 2 diyabette tam olarak burada devreye giriyor. Şimdi gelelim bu ilaçlara. Bu ilaçlar uzun yıllardır bilimsel çalışmalarla elde edilmiş bir takım moleküller. Aynı aşılar ya da diğer ilaçlar gibi. Hatta biliyor muydunuz, dünyada şu anda halihazırda kullanılan kanser kemoterapi ilaçlarının da çok büyük bir kısmı bitkilerden, ağaçlardan elde edilmiştir. Hatta daha da ileriye gideyim. Viagra dediğimiz içinde sildenafil etken maddeli ilaç bile aslında pulmoner hipertansiyon, yani akciğer hipertansiyonu tedavi için geliştirilmiş ama yan etki ereksiyon olmuş. Bunun gibi birçok örnekler var. İşte zayıflama iğneleri nereden elde edilmiş? Arkadaşlar, bu zayıflama iğnelerinin esas olarak işin en enteresan tarafı Gila canavarından elde edildiğini söyleyeyim. Gila canavarı ne? Gila canavarı gördüğünüz gibi çok da sevimli olmayan bir kertenkele türü. Bu kertenkelenin dilinde bir toksin, bir zehir var. İşte bu zehirden eksendin diye bir şey elde ediyorlar. Bu eksendin diye elde ettikleri molekül aslında neyle birebir biliyor musunuz? Buradan izole ediyorlar ve bizim bağırsağımızdaki 2 tane molekülle aşırı benzerlik gösteriyor arkadaşlar. Ne bunlar? İşte bunlar GLP-1 ve GIP. Bunların ikisini birleştirdiğinizde çok meşhur bir zayıflama iğnesi haline geliyor. Peki bunlar ne işe yarıyor sevgili arkadaşlar? Bu kertenkelenin dilinden elde ettiğimiz zehir, aldık bunları ayrıştırdık, bir ilaç haline, iğne haline getirdik. Vücudumuza da bastık. Ne işe yarıyor? Arkadaşlar, normal koşullarda siz yemek yediğinizde daha yemekler ağzınızın içerisine girdikten hemen sonra vücudumuzda bir takım sinyal mekanizmaları devreye giriyor ve büyük bir orkestra başlıyor. Bunu 250-300 kişilik bir orkestraya benzetebilirsiniz. Orkestra şefi beyin, hipotalamus, buradaki arkuat çekirdekler, orkestranın diğer elemanları ise boğaz, mide, bütün bağırsak sistemi ve hormonlarımız. İşte beyin bu sistemi ve orkestrayı yönetmeye başlıyor arkadaşlar. Ne zaman ağzımıza yemek girdiği an. Bu hormonlar ağza yemek girdiği anda salgılanıyor ve ne diyor biliyor musunuz beyne gidip? Ben ağzıma yemek attım. Hey şef, lütfen pankreası uyar. Pankreas ne yapacak? Hemen insülin adı verilen hormonu salgılatacak ve insülin ne yapacak? Yükselen kan şekerini düşürmeye çalışacak. Peki bu ilaçlar nerede devreye girdi? İşte bu orkestrada arkadaşlar, bu sinyal sistemleri şefin organlara gönderdiği sinyaller üzerinde en önemli 2 molekül bu bahsettiğim iğnelerin içindeki GLP ve GIP. Bunlar normalde nerede var? Tahmin edin. Evet, bağırsaklarda. İnce bağırsaklarımızdaki özel hücrelerde bu enzimler var. Ağzımıza yemek girdi, yemek borumuzdan indi, midemize geçti. Midemizden bağırsağımıza gittiği anda o bağırsaktaki 2 tane hücre hemen gitti. Pankreasa dedi ki hey, yemek var, görevini yap, insülin salgıla, artı ben yemeğimi yedim, iştahımı yavaş yavaş durdur. Peki arkadaşlar, biz bunları dışarıdan aldığımızda ne olacak? İşte bu iğneleri dışarıdan yaptığımızda da benzer mekanizmalar devreye girecek. Bu iğneler ne yapıyor? Öncelikle yediklerinizin mideden bağırsağa geçmesinin süresini uzatıyor. Mide boşalma süreniz uzadığı için sanki midenizde baya kallavi bir yemek varmış gibi siz doygunluk hissediyorsunuz ve öğünlerinizin arası çok uzuyor. 2. Bu hormonlar pankreasa gidiyor ve tamam, sen yemek yedin, doydun. Artık lütfen iştah mekanizmalarını devreye alma diyor. 3 ve belki de en önemlisi hangisi biliyor musunuz? İşte orkestra şefini de büyülüyorlar arkadaşlar. Bu hormonlar eğer dışarıdan verilirse orkestra şefi hipotalamusa gidiyor ve diyor ki dostum, sen toksun, aç değilsin. Ben senin reseptörlerini sen toksun gibi uyarıyorum. İşte insan hem mide boşalma süresi uzadığında hem pankreasına sinyal
sinyal gittiğinde hem de oturan boğaya, şefe tamam bu adama kadına daha fazla yedirme mesajını verdiğinde iş beraberinde kilo vermeye gidiyor. Burada büyük bir ancağımız var arkadaşlar. Bu iğneler size yemek yedirmiyor. Yağ dokunuzdan olan enerji depo edilmişti ya, evrimsel süreçte de bahsetmiştim. Bunları da eritti ve buradan enerjiyi karşıladık mı? Peki sadece yağdan mı karşılıyor aç kaldığımızda? Hayır. Burada çok önemli bir konu var arkadaşlar. Kas. Maalesef kastan da enerjiyi karşılamak durumundayız ve eğer yeteri kadar egzersiz yapmaz ve protein almazsak maalesef kas kütlemizde ve kemik kütlemizde bir kayıptan bahsedebiliriz. O nedenle bu iğneleri olurken çok ama çok dikkatli bir beslenme ve egzersiz programını da beraberinde yürütmeliyiz. Peki gelin bu zayıflama iğneleri dünyayı nasıl değiştirdi ona göz atalım. Zayıflama iğneleri neye bir alternatifti biliyor musunuz? Mide ameliyatlarına. Mide ameliyatlarının başarı oranları çok iyiydi ama nihayetinde bir cerrahi işlem sevgili arkadaşlar ve ameliyattan sonra bazen mide eski haline konumuna gelebiliyor ve kişi kilo alabiliyor. Ama iğneler neredeyse ameliyat kadar etkili sonuçlar ortaya koydular. Yapılan bir bilimsel çalışmada obez bireylerin iğneleri kullanımlarının sonucunda iğne yerine etkisiz bir su kullanımına kıyasla %15 ila 21 oranında kilo kaybettiğini ortaya koydu. Yani bunlar oldukça etkili sevgili arkadaşlar. Özetle zayıflama iğneleri. Bakın herkes kullansın demedim. Bunlar diyabet ve koroner kalp hastalıklarını engellemek için kullanılıyor dedim. Şekere bağlı böbrek hastalığı olanlar da hastalığı geriye döndürebiliyor dedim. Koroner kalp hastalıklarına karşı etkili dedim ama herkese değil. Kozmetik açıdan asla. Kilosu olan risk altındaki bireylere. Şunu unutmayın. Hiçbir şey zararsız değildir. Ama doğru kullanıldığında hayatınızı uzatabilir sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zayıflama iğnelerinin sonuna geldik. Unutmayın, bu gibi içeriklerin böyle benim tarafımdan anlatılmasını istiyorsanız lütfen kanalıma üye olun ve aşağıya yorum bırakın, soru sorun, ben de yanıt vermeye çalışayım.